Кәтол, Тамшь, Кәачара, Цхинҵҟар ирыбжьоуп иахьа аҭыхрақәа ахьымҩаԥаҳго Лабра ақыҭа. Ақыҭа ахьӡ иазкны иҟоуп ҩ-легендак. Руак излаҳәо ала, Лабра Самахариа ҳәа иахьашьҭоу архаҿы ажәытәан аҽырхәмаррақәа, аинҵакьачара уҳәа аицлабрақәа мҩаԥыргон. Уи аҭыԥ аицлабра ашҭа ҳәа иахьӡын. Ашьҭахь хәыҷы-хәыҷла Лабра ҳәа ахьӡ ахылеит. Аҩбатәи алегенда: Лабра инхоз аҳақ иԥҳа Аҭараа драаӡон. Лара лассы-лассы Лабраа рахь дааганы дыддырбон. Амҩан ирԥылоз шәабацо ҳәа ианразҵаалак, Лабраа рахь ҳцоит ҳәа аҭак роуан. Убасала лыԥҳа лаб дахьынхоз аҭыԥ Лабраа ҳәа ахьӡ ахылеит. Ари ақыҭа аҭыԥхьыӡқәа ирызкны иҟоуп имаҷымкәа алегендақәа. Урҭ иҵегь ҳарзааҭгылоит, уажәазы ҳазҵаара аус ҳалагоит. Афҩы лаҳа-лаҳо уҿы иҭаӡыҭуа Лабратәи аҵыҵындра хәыҷгьы дугьы бзиа ибаны ирфоит. Ари аргәыц мҽхакы ҭбаала изааӡо анхацәа рацәаҩуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп Марина Кииан. 2020 шықәса раахыс аҵыҵындра ааӡара снапы алакуп. Есхышықәса иаарыцқьаны ҿыц лаҳҵоит. Аҵыҵындра ҩ-хкык ҳамоуп. Ари антәи иоуп. Мшаԥымза хыркәшамҭазы иҟалоит. Клери акәзар, мшаԥымза гәазы. Антәиа аргәыцқәа ҟәазуп. Ихыҵәыҵәаауп аҟынтә абзиабаҩцәа уамак ирацәаҩӡам. Клериа аларҵәара амоуп, иадҵаалогьы рацәаҩуп. Жәабранмзазы арԥхарҭақәа еиҿаҳкаауеит, аҵыҵындра ҳрыцқьоит, иацәымыцхәу абӷьыцқәа наҟ иамаҳхуеит, агәаан ҳажьуеит, ахҿа иаақәылнагарц азыҳәан. Уи ашьҭахь ахәшәқәа аҳҭоит. Ари аус ҭаацәаныла ҳнапы алакуп. Аҽаҩра аҭагалара ҳамч ақәымхозар, усҟан ҳгәылацәа дҳаԥхьалоит. Аахәаҩцәа рахь ианысзасуа ыҟоуп, аха стауар аазхәаша ауаа аџьармыкьаҿгьы исымоуп. Ахә еиуеиԥшым аргәыцқәа рышәагаа инарықәыршәаны, 150, 200, 300 мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Аҵыҵындра анаҩс ауҭраҭых ҟаҳҵоит, иааҳрыхуеит анаша, апатырџьан, апырпыл, аҟәыд, гектарла аџьықәреи лаҳҵоит, нас иаҳҭиуеит. Аԥшәмаԥҳәыс ашәыргьы лымоуп, уажәазы ахәырма ҿыхны исзышьҭоуп, уигьы иаасхәар зҭаху сыдҵаалахьеит ҳәа азгәалҭеит лара. Ақыҭа агәаны игылоуп Лабратәи ашкол. Ара аҵара рҵоит 40-ҩык аҵаҩцәа. Сеиран Палазиан ари ашкол даушьҭымҭоуп. Иреиҳау аҵара аниоу ашьҭахь иқыҭа гәакьаҿы арҵаҩыс аусура далагеит. Иахьазы ашкол деиҳабуп. Школа была построена 1900. Ари ашкол ргылан 1979 шықәса рзы. Аибашьра ҟалаанӡа араҟа 400-ҩык ахәыҷқәа аҵара рҵон. Саргьы раԥхьатәи ашкол аушьҭымҭацәа среиуоуп. Ҳара ҳашкол араион аҿы иҟоу ашәамахьқәа рышколқәа иреиӷьыз акәын. 11-тәи ахԥатәи аклассқәа ҳамаӡам. Иааиуа ашықәсазы актәи акласс ахь быжьҩык ҳзаараны иҟоуп. Ҳхәыҷқәа зегьы ақыҭа иатәуп. Активла рхы аладырхәуеит араионтә еицлабрақәа. Ашкол аҿы еиҿкаау асамбо азы асекциахь иныҟәо ахәыҷқәа ақәҿиара бзиақәа аадырԥшуеит. Ашкол аушьҭымҭацәа ацхыраара ҳарҭоит, ашәамахьқәа рхеидкыла аспорттә уада ҳзыҟарҵеит. Лабратәи аҩызауад аиҳабыра есышықәса ҳҵаҩцәа ашкол ҿыцызтәи аҳамҭақәа рзыҟарҵоит. Ашкол ишыжәбо еиҿкаауп. Арҵаҩцәа ҿарацәа ҳамоуп. Акызаҵәык ҳгәы иахьызшьуа, егьырҭ ақыҭақәа рҟынтә иаҳзаауа арҵаҩцәа ироуа аулафахәы рымҩақьыра иахҭнырҵоит. Убри аганахьала аҳәынҭқарра ҳацхраар ҳҭахын. Исҭахӡам ҳарҵаҩцәа ашкол ааныжьны ицар. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп Лабратәи ашкол аҿы аус шәуеижьҭеи шаҟа ҵуеи? Аҵыԥх 25 рымзазы сааит ашкол ахь, гәахәарыла срыдыркылеит. Убри амш инаркны абра аус зуеит, исҭиуеит амаҭәар аԥсуа бызшәа. Иара хаҭала салгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет Аԥсынтәа диплом ҟаԥшьыла, занааҭ сзылгаз афилологиатә факультет, аԥсуа бызшәеи аԥсуа школқәа рҿы занааҭ ала аус зуеит. Ишԥарыдыркыло ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа, иабанӡарықәҿио? Убас исҳәар сылшоит, изҭаху илшоит, иҵоит. Иара убас исҳәаргьы сылшоит, аҵаҩцәа арҵаҩы бзиа дырбар, нас амаҭәар ирҵо, амаҭәаргьы иуадаҩызаргьы, аха арҵаҩы бзиа дырбозар, ирҭахны ирҵоит нас. Иара иуадаҩызаргьы ирҵоит. Шәара шәабатәиу, Лабра шәынхома? Мап, сара сҷылоутәиуп, Ҷлоунтәи есшьыжьы саауеит смашьынала. Убри банӡа маншәалоу Ҷлоунтәи Лабра? Аиашаз, усҟаарак маншәалаӡам, асааҭ 7 рзы сгылоит, анаҩсан сдәылҵуеит. Шәа шәеиԥш егьырҭ ақыҭақәа рҟынтә иаауа арҵаҩцәа ыҟоума, ирацәоума? Ааи, ааи, сколлега Кристина Ласуриа, уигьы машьынала даауеит Кәтолынтәи есшьыжьы. Нас шәуалафахәы аиҳарак, нас, шәымҩа ахь ицоит. Нас агәаҳәара шәызцәырызгои? Избанзар, аҵаҩцәа ирысҭаз адҵа иҵаны ианаауа, даара гәалаҟазарак шьҭнахуеит, убри азын усурагьы улшоит. Бара сыбжа, сылашара, бара ссирша исгәаԥхо, ибҭахӡами сықәа бҭалар, адыд мачыз баначчо? Сара саԥсыуоуп, сынцәа сишоуп, сынхоит Аԥсынра. Ашкол ауадабжьарала ҳшаауаз ҳалаԥш иҵашәеит ажәытә фотосахьақәа ахькыдыз аҭӡы. Урҭ ирнубаалон аамҭақәак рзы ари ақыҭаҿы аусура шеилашуаз. Ақыҭа шьақәгылеит 20-тәи ашықәсқәа алагамҭаз, 1906 шықәса рзы, амҳаџьырра иахҟьаны аԥсуа қыҭақәа анҭацәы, Ҭырқәтәыла ақалақь Орду аҟынтәи ашәамахьқәа Аԥсны иааит. Арҭ апатреҭқәа рҟны ижәбоит ақыҭаҿы аибашьра ду ҟалаанӡа аԥсҭазаара зеиԥшраз. 1917 шықәса рзы ақыҭаҿы Жданов ихьӡ зху аколнхара еиҿкаан. 400 тонна ачаи ҿырхуан, 100 тоннак аџьықәреи, 450 тонна аҭаҭын аҳәынҭқарра иаларҵон. Ақыҭаҿы ажьҭра арахә рферма ыҟан. Иахьазы еиқәыцыԥхьаӡаз рахьтә акагьы нымхеит, аҭаҭын зхазы иҟазҵо аӡәык-ҩыџьак ыҟоуп умҳәозар. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ақыҭа иалаз ақырҭуа архәҭақәа ирыцҟьеит, еимырҵәеит зегьы. Урҭ Лабра иахьынӡалаз ахәыҷы абырг аԥҳәыс ҳәа еилых ҟамҵакәа, ақыҭаҿы иаланхоз анхацәа рахьтә 40-ҩык цәгьала-мыцәгьала иршьит. Лабра ақыҭа ахьчаразы аҿарацәа зегьы рыжәҩахыр еибырҭеит. Мрагыларатәи аибашьра цәаҳәаҿы рфырхаҵарала иалкаан атанк абжьас аекипаж алахәылацәа Аик Кисиан, Сымбат Кьыриселиан, Габриель Кисиан. Аибашьраан иаадырԥшыз агәымшәаразы Аԥсны афырхаҵа ҳәа аҳаҭыр хьӡы рыхҵан. Гурген Шариан аԥҳәа еиқәаҵәа, аҵәа уҳәа аиҭаҳатәқәа иааӡарц игәы иҭоуп. Иахьа адгьыл сырхиоит, уаҵәы сеиҭаҳатәқәа еиҭасҳауеит ҳәа ҳаиҳәеит. Ашәыр баҳча ҿыц аҟаҵара игәы иҭоуп. Аԥшәма ақыҭаҿы ауҭраҭых ааӡара инапы алакуп, иаарыхра иадҵаало маҷҩым. Арԥхарҭақәа ԥшьба-хәба сымоуп, уа анашеи апаҭырџьани сааӡоит. Ауҭраҭых ааӡара сеиҳабацәа ирҿысҵааз акоуп. Иахьазы сҭаацәеи сареи ҳнапы алакуп. Иҳааӡо ауҭраҭых Голландиатәи ажәлахқәа роуп. Ажьырныҳәа ахыркәшамҭаз ажәлақәа лаҳҵоит, жәабран мзазы арԥхарҭазы аиҭаҳатәқәа хиахоит. 2000 шьап ҟалоит анашагьы апаҭырџьангьы, 1000 шьапы аҟандыл, 500 шьап апырпылца, аҟәыд уҳәа ауҭраҭыхқәа маҷымкәа. Мшаԥымзазы анаша аҭира ҳалагоит, лаҵарамза ахыркәшамҭаз апаҭырџьан. Ауҭраҭых ианаамҭоу ахәшә аумҭар аҽаҩра уоуӡом, убри аҟынтә уи аус сацклаԥшуеит. Аԥшәма ирԥхарҭаҟынтәи тоннак, ҩ-тоннак ауҭраҭых ҭигоит, уи аџьармыкьаҿы иҭыҩуеит. Уажәазы арԥхарҭақәа ҭацәуп, адгьыл аарыхра аамҭа иазҳархиоит, ажьырныҳәамза инаркны ҳус ҳалагоит, иҳәеит иара. Уажәааны анхацәа амандарина аҿыхра иаҿуп, амандарина ааилыԥшааны аҭрақәа ирҭарҵоит. Аахәаҩцәа лассы-лассы ақыҭа рахь излаауа ала ишьҭамырхакәа иргоит. Ари абаҳчаҿы иҳамоуп амандаринақәа, аҵәақәа, аҳақәа, абҳәа, атама, аха еиҳарак амандаринақәа роуп. 120 шьап сызҭагылоуп, урҭ макьана иҿақәоуп, быжьшықәса роуп ирхыҵуа. Сынтәа ирҿоу амандарина маҷуп, ҵыԥхгьы 20 ааҵәа роуп еизаҳгаз, аахәаҩцәа арахь иааниргеит, кьылак 40 мааҭ ҳәа исҭиит. Амандарин хынтә-ԥшьынтә иаҳхәышәтәуеит, ианаамҭоугьы еилаҳхуеит. Сынтәа иаҿу акагь сҭиӡом, иаҳфашоуп иҟоу. Ари аус ала макьана ҳхы ҳазныҟәгаӡом аҟынтә, сара аус зуеит аҭыԥантәи аресторан аҟны, сыҷкәын ашкол аҟны. Убас ҳаицхыраауеит. Лабра ладеи-ҩада ихызшо ацҳа аҵаҟа аӡиас Дӷамшь ццакы-ццакуа ииасуеит. Уи аӡиас ҳахьынӡахыԥшылоз иаҳгәалашәеит ақыҭаҿы иҟоу Умаҟара ҳәа изышьҭоу акәара иазку алегенда. Акәара ҭбаа ахьӡ зыхҟьаз ҳәа ирҳәо, ажәытәан зны Лабратәи амаҟарацәа аҭаца дрыманы аӡаҿы ианааи, аӡы хысны илеиуан. Аӡы ҭыкәкәаанӡа акыр иԥшыр акәхеит, убри иахҟьаны Амаҟараӡы ҳәа иашьҭалеит. Ашықәс рацәаны уҵар уҭахызар, уфатә уацклаԥшлароуп, ихырҳагоу амаҭәашьарқәа злоу аеҵәара афатә иалазароуп. Самвел Асланиан аеҵәара ааӡара хышықәса раԥхьа инапы алаикит, уи иагьицааиуеит. Ҳара ҳҭаацәа аибашьра ашьҭахь мҽхакы ҭбаала ауҭраҭых ааӡара ҳнапы алаҳкит. Ашьҭахь аиаҵәара ахь ҳаиасит. Иахҭныҵуа маҷуп. Ашықәс зегьы иуҭиуеит аҟынтә иманшәалоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Раԥхьа асалаҭи аурыс камеи ахәсхәи рыла ҳалагеит. Нас рукола, мизуна уҳәа реиԥш иҟоу аиаҵәара хкқәа ацаҳҵеит. Иахьазы еиҳа азҿлымҳара змоу рукола ауп. Ашықәс зегьы арԥхарҭақәа рҟны аиаҵәара ҳамоуп. Акы ииасыр, даҽакы лаҳҵоит. Уажәы ижәбоит, ари асалаҭ уажәшьҭа иалԥшааны иҿухыр ауеит. Уажә иҿыцу рахьтә артишок лаҳҵеит. Уи аизҳашьа гәаҳҭоит. Адгьыл ианаалар, ирацәаны илаҳҵоит. Ари аус аҿы Аҟәа амикро иаҵәара ааӡара знапы алаку аҷкәынцәа сыцхраауеит. Аахәаҩцәа рҭахрақәа сарҳәоит. Аиаҵәара кьылала иаҳҭиуеит, кьылак ахкы зеиԥшроу еиԥш, 500 мааҭ инаркны иҩеиуеит. Аԥшәма ачақәагьы иааӡоит, акәтаӷь Урыстәылантәи иааганы аинкубатор иҭаҵаны ихихуеит, 20-40 мшы рышьҭахь иҭиуеит, акы 200 мааҭ ҳәа. Мышкахь хынтә крырҿасҵоит, иҟалоит уахынлагьы рыфатә анрысҭо, акапан шьҭырхырц азы. Самвел рацәак ҵуам афазанқәагьы рааӡара инапы алаикижьҭеи, аха уи аус макьана изышьақәмыргылаӡацт, ахатә уадаҩрақәа ацуп иҳәоит. Ажьақәагьы имоуп, аха урҭ иҭиӡом, ахәыҷқәа алахәмарырц азоуп изсымоу иҳәеит. Лабра ақыҭа иагу еибзоу аилкаара ҳгәы азыҳәан аҟынтә ҳидҵаалеит ақыҭа аиҳабы Арутиун Мелкониан. Ну, до войны прожили. Ҳқыҭаҿы аибашьра ҟалаанӡа 400 ҭӡы ыҟан. Аибашьра ашьҭахь иқәҵыз рацәахеит, 170 ҭӡы ыҟоуп. Анхацәа аҵыҵындра, атама, ауҭраҭых ааӡара рнапы алакуп. Шамахамзар, зегьы адгьыл иқәаарыхуеит, аӡәык-ҩыџьак ақалақь аҿы аус руеит. Ақыҭаҿы 2020 шықәсанӡа аус ауан автобус, ашьҭахь иԥхасҭахеит, уажәазы ашкол хәыҷқәа зго иаазго автобус мацароуп ибжьоу. Ақыҭаҿы 70 гектар ажьҭра ҳамоуп. Сынтәа аԥшәмацәа иҵегь ажь ларҵарц ргәы иҭоуп. Аҩыза уа адыргылара иаҿуп. Уи ааигәара ақьафурҭа дыргылеит. Уа аус руеит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Ақыҭанхамҩа арҿиаразы аҳәынҭқарратә программала ацхыраара роуеит ԥшьҩык анхацәа. Дара ирыҭан аргыларатә маҭәахәқәа, аиҭаҳатәқәа, атракторқәа. Ауадаҩрақәа ртәы ҳҳәозар, Алада Лабра ақыҭауаа рӡыхьқәа рымоуп. Аӡазы еиқәшәоуп. Аҩада Лабра рҭагылазаашьа уадаҩуп. Ладантәи аҩада аӡы ҳашьҭуеит. Аԥхынра зегьы ауҭраҭыхқәа зларымоу ала, аӡы азымхара апроблема цәырҵуеит. Амҩа атәы ҳҳәозар, аҩада Лабра 2017 шықәса рзы амҩа рзыҟарҵеит. Алада Лабра макьана ус иҟоуп, аха ишыҟарҵо ҳәа ажәа ҳарҭеит. Афымца лашара аганахьала иажәыз ашьаҟақәа ҳзырԥсаххьеит, иԥсахтәны иаанхазгьы ашықәс хыркәшахаанӡа иалгоит. Ҳтелехәаԥшцәа, иахьа аус ҳуан Лабра ақыҭаҿы. Ишыжәбаз еиԥш, аратәи анхацәа 80% арԥхарҭақәа рымоуп. Ралыҵ рҭиуеит, усала рхы ныҟәыргоит. Мышктәи ҳныҟәара иҭагӡаны ишәҳарбаз маҷым, аха уажәшьҭа иаамҭоуп ҳдырраҭара ахыркәшара. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.